mondoli kamponi Easter Sunday chakgipako bang·gija video mesokatenga. Mondoli apsan ku·mong meli nangrime. Mande bang·jaoba ku·monge apsan cha·enga. Gilja jokani mina. Na·songna ian video tariate mesokaname mesokatenga, mande bang·jaoba chinga apsan ku·mong nangrime melie gilja jokmano cha·aniko dakenga mo. Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa angni blog video-na, dakemona anga da·alde ian na·simangna angni blog video ra·baenggipade Easter Sunday-o chinga gilja noko apsan ku·mong meli inbani picnic cha·giparangko na·simangna mesokatna am·enga. Dakemona aro gilja nokrango bi·sarangni chrokgiparangko iarangko na·simangna anga da·alde ra·baenga. Aro mitam mande angko ma·sikujawa. Anga Justin Sangma ong·a. Dakemoni anga na·simangna video-rangko name tarina man·pajaoba, na·simang chakchike nisopabo. Dakemona jerangan angni video-na gital ong·e re·baengachim, na·simang angko namnika ong·ode like aro share, subscribe ka·e dakchakna gita man·gen. Iba anga darangkoba daraja. Iba na·simang ka·sa ong·ode angna dakchakatpabo. Dakemona an·ching da·o joljol video-rangko niaskana. Da·o an·ching joljol video-na re·angna.